Yang harus pahami kawan-kawan kan, mungkin terutama kepada Ayah Muharram, nyang Pauli meunjaweueb nyang ka teupat. On the track, atau pertanyaan. Mungkin droe mantong Ayah Muharram hana neutu'oh pahami bahwa jinoe PNA nyan po jih, ka tapeugah po nyang sering aktif jih, Irwandi Yusuf. Jadi berbicara kepentingan, berbicara perut, oke? Begitu juga Muhammad Nazar, Partai Sira, begitu juga Gapthat, Abi Lambisang. Jadi kan hana ulama-ulama yang lain ataupun berbicara tokoh-tokoh yang lain di belakang ureuëng nyan. Nyan yang harus dipahami ni. Na muphom kira-kira Ayah Muharram? Berarti droe Papi termasuk ureuëng payah tajok kacamata nyoe untuk neukalon soe-soe tokoh-tokoh laén nyang na likot Mualem. Jadi meunyoe taatô satu persatu, ilôn pih hana lôn ba buku keunoe ah. Jadi dari kacamata droeneuh. Meunan. Kan lôn rasa kan meudeh na kesempatan untuk menang mah, kadang-kadang geujak koalisi ngon ureuëng kali pernah gagal cit kan meucawa-cawa lom. Nyang kan Muhammad Nazar ureuëng kali pernah duek, Irwandi Yusuf ureuëng kali pernah duek, bisa menjalankan UU PA 100%. Beda peugah 100%, 50%, beda peugah 50%, 30%. Kalau tajaweueb tanyoe ureuëng nyang ka pernah gagal. Tuhan geupeutih keu nyan. Ha, meunoe Fir'aun. Karena pakon tapeugah uroe nyoe tanyoe berbicara tentang ureuëng nyan. Karena sok-sok ureuëng nyan pernah dibicarakan dalam rumoh-rumoh nyang lagée nyoe. Seandai jih si pulan menjadi pulan, seandai jih pulan menjadi pulan. Jadi, nyoe kana sok-sok tokoh nyan untuk geudukong ureuëng nyoe. Oh, meunyoe memang tokoh nyan merasa hanjeuet tapakai atau kiban lah tapeugah. Nyan terserah hai meurok papa lôn lagée nyan. Oke, silakan Polem Yun neuterangkan beuleubeh detail bacut teuk, meunoe pemahaman Ayah Muharram mungkin Polem. Peu kheueh deungon pengaruh lhée boh tokoh nyan akan mempengaruhi masyarakat banyak, atau pedoman nyang kong keu ureuëng nyan untuk berpihak keu awaknyan? Meunan Polem. Meunoe, geutanyoe kan hana pat tapungkiri khusus untuk Aceh, sesuai deungon droeneuh tanyong, pengaruh, ya teupengaruh. Tetapi hana mandum, karena berhubung ka 19 thon ataupun ka menjelang keu 20 thon damé, mungkin ureuëng ka ramé nyang ka carông. Ha, beda deungon pemilu-pemilu awai. Ha, mungkin uroe nyoe nyang lahé watée ban-ban damé, mungkin uroe nyoe ka jeuet memilih. Nyan, dan seperti nyang retak-retak nyoe, nyoe kemungkinan payah bacut teupengaruh karena ka carông, ka jeuet menilai toh nyang beutôi, toh nyang salah, toh nyang mampu dan toh nyang layak. Meunan. Oke, Bang Nyak Rahmat, kiban pendapat droeneuh? Lom ju. Nyoe bak lôn ka beutôi lagée Polem peugah nyan. Ma meunyoe hana simandum, cuma contoh tapeugah, masih ada Mualem kan, masih nyang peusijuek, ada peusijuek, undang ulama. Kan geujak sit, kan mungkin gak tolak kan. Payah geujak. Gobnyan kan payah netral kita peugah masalah pribadi gobnyan. No. Terserah. Tetap geudukong nyang pihak nyang na ulama kan. 19 thon ka igaungkan, igaungkan Aceh Merdeka nyoe 5 thon sigoe sagai. Meusti memang jih payah meunang gubernur dari DPRA, kon kok jai dari, kon dari PA kok jai, dari DPRK kok jai sit. Awaknyan hana kok igaungkan merdeka nyang beutôi untuk kepentingan masyarakat, hana kok. Ka ada pokir awai thon, pokir akhé thon sagai. Meunoe, meunyoe berbicara tentang nyoe jih hana ureuëng tanggapi laén noh, bacut lôn dari lôn. Meunyoe berbicara merdeka, nyoe lôn ka berulang kali, mungkin karab 1000 goe nyoe, mungkin 1000 that lah lôn peugeunam nyoe kan. DI, watée geugerak DI, DI phon, padub rot thon, padub rot, lôn tebak-tebak jeulaih, 1953, 1962 selesai. Selesai damé cit namban, lheueh geutreun, lheueh damé jak tapeukong Indonesia, saban lagée nyoe cit. 14 thon menjelang dari nyan, jadi geupeubuet lom lé wali, geupeubibeue lom bansa, bermakna 1976, hampir 3 dekade, sithon kureueng 3 dekade, bermakna 29 thon, MOU Helsinki. Nyoe inoe nyoe ka sama-sama lom jak tapeukong Indonesia. Nyoe ka selesai perjuangan inoe hana lé. Teuma masalah putra keuneuk peugah, putra keuneuk muka nyan hak-hak ureuëng nyan. Meunyoe droeneuh terkhusus aneuk-aneuk muda ataupun intelek-intelektual nyang na aneuk peumeurdeka nanggroe nyoe bék lé harab lé bak gét lam nanggroe, gét luwa nanggroe, peugét laju lagée wali peugét jameun lom. Nah, peugét laju lom. Meunyoe berbicara merdeka, hai peue merdeka, sedangkan damé deungon karu nyoe karab adék abang. Nah, karab adék abang, berarti bermakna hana lé. Teuma putra nyang na uroe nyoe, oh, UPA ya jalankan nyan, perjuangkan untuk sejahtera rakyat sagai. Atau perjuangkan untuk sejahtera droe, ataupun perjuangkan untuk sejahtera kelompok laén, bak nyan hana. Nyan na muho, na muphom Nyak Raman bék panyang that lôn jih. Silakan ureuëng droeneuh tanggapi atra Nyak Raman tanyoe. Nyan jeulaih that nyan, sikali lagée nyan jih. Hana isé meucut, nyoe kadang damé ngon musoh, peue taneuk peugah teuma. Berarti memang na UPA, berarti nyoe memang beutôi gét nyang pro keu rakyat, jalankan UPA je berarti untuk kepentingan masyarakat. Masa nyang phon beuna kepentingan masyarakat, kepentingan droe, keluarga lé. Bak akhé thon karab pemilu lom, dia dah pikir masyarakat beutôi kan untuk daek periode kedua. Gila kan nyan? Sekali lagi nyang politik. Mesti nyang leubeh untuk merdeka nyoe keunan rot partai hana lé nyan. Nyan hana peudong meulumpoe. Mesti kamoe generasi-generasi nyoe mesti phon neuk peubuet, peubuet ju ilée. Tapi kira kada sih, dah pikir that. Meunyoe neuk peubuet, cok lagée contoh wali peubuet, bék peusalah ureuëng nyang ka lheueh dan bék tahina ureuëng nyang ka lheueh peubuet. Nah, peubuet ju tanyoe buet droe. Ha, jadi tanyoe hana peue salah. Berarti ureuëng nyan ka ék nan keumampuan, ék nan kada, ka ék nan teupeu lah. Ha, dan termasuk takadang ju ka meunoe takdir geutanyoe. Meusi nyoe bék lôn ko. Meusi nyang wali peubuet beutôi nyan. Cuma peulaksana jih le nyang menyeleweng. Jadi nyang beutôi-beutôi peubuet, contoh Teungku Abdullah Syafi'i, Ishak Daud, ureuëng nyang beutôi-beutôi pro keu rakyat. Disingkirkan lé ureuëng-ureuëng nyang hana setuju, nyang peureulée untuk keupribadi droe, keu kepentingan masyarakat. Ukeue meusi teukeudi taikot na nyang grak buet, berarti nyang keu lagée Teungku Abdullah Syafi'i, lagée Teungku Ishak Daud. Nyang keu lagée nyan taikot. Meusi nyang ikot, meusi taeu jejak gobnyan hinoe meusi. Mereka si pancuri gampông, ureuëng lé utang gak plueng gak. Ji bék meunan cit Nyak Rama, uroe nyoe bék tahuköm ureuëng deungon sabab na ureuëng nyang ka meuninggai. Ya, betul. Mungkin uroe nyoe meunyoe tahuköm ureuëng deungon ka meuninggai, jadi suasana nyoe jih tetap tidak baik-baik saja. Karena pakon? Karena ureuëng nyang ka meuninggai nyoe hana berhadapan deungon dunia nyang mungkin geutanyoe rasa uroe nyoe. Ya. Tapi apabila ureuëng nyang geurasakan dunia nyang geutanyoe rasakan uroe nyoe nyan hana tatuoh cit. Karena pakon? Geutanyoe manusia nyoe sangat teuga nafsu geutanyoe daripada mungkin akai-akai geutanyoe dan iéleumé-iéleumé nyang geutanyoe tueng. Meunan dek Nyak Rahmat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Oke, Bang Fir'aun, kiban, na tanggapi bacut. Kon Teungku Nyak Rahmat ka geutreun, tapi lôn setuju nyang lagée gobnyan peugah. Jadi kon geutanyoe teutap ta-analisa nyang ka u likot, pat hambatan jih, pat permasalahan jih, kan. Jadi nyan hana salah nyang peugah. Meunyoe meunurot lôn, nyan ka beutôi lagée gobnyan peugah. Jadi, ukeue geutanyoe bék sampai teuulang nyang lagée ureuëng nyang ka maté hana tapeugét tolak ukur lé geutanyoe. Tolak ukur jih ureuëng nyang ka udeb. Nyan meunyoe lagée nyan tapeugét tolak ukur deungon ureuëng nyang ka maté, peukara nyoe di teutap selesai, paling na saling menyalahkan. Meunan jih. Jadi kon bukan saling menyalahkan, nah. Jadi berbicara meunoe tu, bicara dengan cara arif mantong jih. Tapeugét tolak ukur nyoe ngon ureuëng nyang mantong na udeb jih. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ka na peue Ayah Maram? Jadi tolak ukur droeneuh. Ayah Maram, droeneuh seakan-akan watée neupeuteubiet narit, neupeuteubiet haba kan hana yum sagai ureuëng nyang ka maté, hana niniet na sagai. Pat neupaké utak droeneuh, Ayah Maram? Meunoe Teungku Monster, droeneuh simak beugét. Ka lheueh lôn deungoe nyang lôn peugah nyan, meunyoe tapeugét tolak ukur ngon ureuëng nyang ka meuninggai, jadi tanyoe han sinkron. Karena pakon? Meunurot tanyoe kalon ureuëng nyan ka jroh, peujuangan gobnyan mungken jroh. Tapi apabila gobnyan udeb cit lagée geutanyoe, mungken dalam suasana nanggroe lagée nyoe, terjamin gobnyan lagée geutanyoe ukur. Meunan nyang maksud jih. Ya, motor. Meunoe, Polem. Nyang tujuan Ayah Muharram nyang geupeugah, lôn setuju lagèe nyang peugah. Maksud jih, bila memang harus tabahas, bahaslah dengan tertentu. Abang bèk media, bèk bias meunoe. Jadi, untuk jeuet keu, nyoe bisa jeuet keu perpecahan tanyoe di dalam. Dan tahargai, nyang ureueng ka meuninggai tahargai kan hana. Memang bagi ureueng droeneuh, nyang korban mesti han jeuet teurimong. Nah, tetapi nyoe bermakna kon cit untuk jeuet tahambo-hambo laju kon di meunan. Jadi meunoe nyoe bèk dawa inoe lah. Meunoe, Polem. Ilôn kon lôn bantah peue laén. Cara Ayah Muharram berbicara, gobnyan hana geuniet na ureueng nyang ka hana lé. Jadi pat utak geupakè. Nyan nyoe hai monster kan, meunoe monster. Droe mabök cara peugah haba. Jadi meunyoe neujieb teutép, neujieb beuhabéh. Mabök nyan ka jeuet peunoh jih. Cara lôn peugah uroe nyoe, contoh nyoe mah, lôn peugah, contoh lôn peugah mungkin Teungku Lah Syafi'i semenjak gobnyan perjuangan baik gobnyan. Dari segala mantong dompeue baik, karena pakon suasana dalam peperangan. Mungkin meunyoe hal terjadi nyang dunia nyata nyang lagèe nyoe rupa geutanyoe rasakan, peu kheueh gobnyan ék nyoe lagèe tanyoe harapkan, nyoe kon hai tapike, sabab geutanyoe kon Allah Taala nyang sanggob memikir até manusia nyoe. Meunan bacut hai monster bangai. Hai Ayah Muharram, droe memang hana utak ureueng, cara droe neupeugah haba bunoe, droe hana neuniet na ureueng hana lé. Pat neupakè utak droeneuh. Pane nyang meunan, watèe neupeugah haba, droe kon ureueng garéh perjuangan. Monster, monster, monster. Garéh perdamaian neupakè. Monster. Nyang neuteuk. Aduh, anak kuning nak aku banding-bandingkan. Betul, Polem, Polem. Framing bahasa yang lain. Seolah-olah gobnyoe menabur kebencian tiap tapeugah haba. Cit hana peugah, hana etis tapeugah haba lagèe nyan jih. Peugah haba real, meunyoe memang salah, salah, meunyoe benar, benar, meunan jih. Beutôi, bacut bak lôn beuh. Jadi, kon menabur kebencian, nah. Jadi, mungkin meunoe Ayah Muharram nyoe bèk lé neuko. Mungkin karena droeneuh terlalu fanatik that dalam menyikapi suatu permasalahan. Jadi, seakan-akan watèe gob peugah haba nyoe ka menjurus soe laén. Nyoe kan peureulèe untuk mengkaji atau menganalisa hal-hal peue nyang ka teujadi nyang ka u likot, supaya bèk rôh lé bak buet-buet sot ka dua goe kan. Nyoe berbicara bunoe peue droeneuh peugah, berbicara kemerdekaan lah bunoe kan. Jadi lôn rasa jeuet meunyoe untuk takaji nyang meunan tapeubanding-banding. Dan meunurot ureueng, droeneuh bunoe watèe neusikapi lé droeneuh, nyoe lôn kalon kan leubeh keupada fanatik, sehingga ata nyang hana jipeugah lé gob nyoe ka neupeugah lé droeneuh. Jadi neutanggapi lé droeneuh. Bunoe kan hana geupeugah lé Teungku Nyak Rahmat bunoe untuk tapeusalah ureueng u likot, hana. Tapi seungkira nyoe kan dari pemikiran gobnyan. Seungkira mantong na udeb ureueng lagèe nyan, mungkin dalam pikiran ureueng tu lagèe contoh bunoe dua droe nan geuseubut, yaitu Ishak Daud ngon Teungku Abdullah Syafi'i. Mungkin kon lagèe nyoe, nyan sah-sah mantong lam pikiran gobnyan kan, dalam logika gobnyan, kon meunan. Jadi, harapan gobnyan untuk keu berbicara perjuangan, ya memang ureueng nyang mungkin gobnyan pih fanatik kepada dua droe ureueng bunoe, menganggap ureueng nyoe ureueng nyang beutôi. Jadi nyan hana meudaleh, han jeuet keu saboh patokan atau han jeuet neujak batasi pikiran ureueng nyan. Harus beulagèe droeneuh seumiki nyang meunan Ayah Muharram. Karena kan salah ngon beutôi. Salah, cuma lôn peugah hana lôn bi banding karena ureueng nyan hana lé. Nyan pikiran gobnyan, kiban nak batasi lé droeneuh. Nyan kan galak-galak gobnyan, tinggai tanggapi mantong, tanggapi droeneuh, oh, kon lagèe nyan seumeuna. Jadi, keupeue hana bi banding lé droeneuh. Nyan kan pikiran gob, galak neuk banding kadang atau meusti keu bubèk roh lé nyang berarti si train dua train meusti dalam perjuangan. Atau bijéh-bijéh maka jih lôn peugah bunoe nyoe meunyoe meunang Malik Mahmud atau 2029 kamoe akan meupeuék Malik Mahmud untuk keu gubernur. Meunyoe meunang visi misi daripada tim relawan bunoe akan kamoe ajukan contoh meusti lagèe pabrik kondom gitu kan. Kemudian, kon berarti pabrik kondom ngon boh karet lôn peugah bunoe. Meunoe, meunoe Tumi, meunoe Tumi. Meunoe, meunoe lé, bèk panyang that, ye, panyang that, lôn pih hana peugah. Kot nyoe kalau habéh, deungoe lé. Ka. Jadi pabrik kondom ngon boh karet nyoe, nyoe manfaat jih untuk dalam nanggroe na, kemudian watèe taneuk ekspor singoh nan na. Watèe taneuk ekspor, meusti ka leubeh pemasaran dalam nanggroe, pemakaian untuk droe watèe kaseb. Jadi kan meunyoe na leubeh untuk watée tacok bahan mentah diekspor keunoe bak geutanyoe, geutanyoe diimpor keunoe bak geutanyoe, geutanyoe jeuet taekspor keudeh bak gob bahan-bahan nyang produksi nyang geutanyoe peugöt, nyang peugöt di Aceh. Miseue contoh, tapeugöt boh karet, tapeugöt pabrik kondom nyang meunan jeuet taekspor u luwa. Jadi bak pabrik-pabrik nyoe, nyoe untuk kan akan menyerap tenaga kerja. Kemudian, leubeh efisiensi lôn peugah untuk meminimalisirkan nyoe kan, peue, bajingan-bajingan teulahé, peue, proses penciptaan bajingan jeuet meujina kon. Tapi walaupun meunyoe meujina nyoe, meunyoe ureuëng memang kana dalam pikiran untuk meujina, watak untuk meujina kan, dia adak tatham pih, dia tak meujina. Nyang keu dari hasil jina nyan bék lahé aneuk bajeueng, di kemudian hari nyoe akan jeuet keu aib bagi bansa Aceh, watée ka rayeuk, watée ka tuha singoh. Nyan aneuk bajeueng nyan akan dipeubrok bansa, akan dipeumalée bansa, akan dikheun keu ulama, dicaci maki lagée nyang ka-ka. Nyan kan saboh ide dan kreatif nyang göt. Peue, kemudian bagi-bagi janda-janda, maksud jih di saat birahi ka meningkat, nyoe jeuet geumanfaatkan silapeh tapeugah bunoe kon jeuet, tapi leubeh meminimalisir. Geupakèk boh-boh karet ilée siat dan meurumpok lakoe, hana payah gak meuzina, enteuk lahé aneuk bajeueng. Ka meunan. Tumir meunoe, tanyoe ka dewasa, Tumir. Tanyoe ka dewasa, maksud jih, tapeuleumah contoh generasi nyang gak ukeue. Padahai polem-polem na inoe, tanyoe ka mangat kita diskusi. Hana muphom, hai, hai, nyan ka göt, ide. Ide. Kan ka dewasa. Bang Avatar, droeneuh teutap kan lhèe boh unsur. Tanah, air, udara. Droeneuh nyan mantong neukuasai. Geutanyoe kan, contoh lagèe bunoe, bunoe kan na lôn simak, maka jih kan, lôn galak lôn na polem inoe, jeuet keu ureueng nyang memang jeuet tameurunoe. Seungab ilèe kalau habéh tapeugah haba, Teungku Avatar, bèk gadoh ngon tatanan droeneuh. Ka, maksud jih, nyoe ide kreatif nyang lôn peugah bunoe, nyang meunan. Geutanyoe setiap perjuangan nyoe, pasti na maté ureueng geutanyoe. Setiap perjuangan geutanyoe peue mantong tapeugah, pasti na ureueng nyang hana nyambung hai ata droeneuh peugah nyan, gob meupeugah nyan tan lom. Jadi, droeneuh meunyoe neuneuk bi gagasan baru, bèk tanggapi haba lôn. Meunyoe neutanggapi, beunyambung. Meunyoe neuneuk jok gagasan baru, nyoe kan jok gagasan baru ju. Jadi, di saat neutanggapi haba lôn, beunyambung. Meunyoe hana nyambung, bèk tanggapi. Ai tapeutimang sitré dua tré cit. Nyoe kan nyang lôn peugah bunoe, nyoe kan na padum-padum boh manfaat. Contoh, miseue menampung atau menyerap tenaga kerja, kemudian na bahan untuk taekspor. Bak gob jeuet taimpor keunoe, pertukaran lah. Nyang meunan. Jadi, getah-getah nyang na di Thailand tu taekspor keunoe u Aceh, ka? Oh, taimpor keunoe u Aceh. Nyang di Aceh inoe, miseue tanyoe na pabrik produksi tapeugah bunoe, kan, nyang berupa boh karet atau kondom bunoe. Nyoe jeuet taimpor keudeh bak gob. Alah dudoe untuk pemakaian untuk di Aceh inoe, nyoe jeuet tamanfaatkan leubeh efisiensi untuk meminimalisirkan angka keubajingan nyang na di Aceh. Bèk geumeu'ok lahé aneuk bajeueng nyang meunan nyang hana meunikah. Jadi le takheun takalon jinoe kon sigohlom that sempurna lah syariah di Aceh. Jadi untuk tatingkatkan, menurunkan angka keubajingan nyang na di Aceh, nyoe bèk jeuet keu aib untuk di Aceh, bagi ureueng Aceh teungoh keu ukeue watèe ka rayeuk aneuk nyan, kah? Jadi nyoe kan saboh ide nyang göt, bèk sampai rayeuk aneuk bajeueng nyan singoh. Nyoe teunak ulama, karena aneuk bajeueng nyoe sileupéh tapeugah ureueng nyang hana yah, hana soe didik, hana Tumir. Maka tanyoe peureulèe taék saboh langkah jih Tumir, peureulèe taék saboh langkah untuk bèk lé taék, nyoe tingkat nyan lé. Bang Fatar, Bang Fatar, droeneuh teutap bak bagian droeneuh, yaitu lhèe boh unsur, tanah, air, udara. Nyan mantong fokus, oke, trok mi. Droeneuh bagian nyan. Bagian tanah dan air udara. Jadi kan menurut lôn nyang keu lagèe nyan. Jadi beuna lah ide kreatif. Nyoe permasalahan jih pun sampai trok bak perjuangan bunoe kan, padahai topik jih bunoe masalah visi misi kan. Jadi keu peue harapan droeneuh Yah Muharram nyoe nyang lôn tanyong bunoe. Watèe tanyong bak lôn, lôn ka teujawab kan. Tapi sayang jih, nyang cukup tasayangkan, jinoe kandidat nyang kamoe, nyang lôn dukung sendiri jinoe hana kesempatan, dalam artian hana partai pengusung untuk geuneuk ék keunan untuk menjalankan diri. Meunan. Jadi lôn tanyong bak Ayah Muharram, meunyoe teukeudi singoh pemimpin atau kandidat nyang droeneuh piléh jeuet keu sidroe pemimpin di Aceh, nyoe peue visi misi atau nyang neuharapkan bak beliau? Hana, nol besar, memang hana jawaban sapeue. Dia hana mampu jih kan, maka jih kupeugah lôn, ureueng nyang mendukung tanpa alasan nyoe ureueng nyang fanatik buta. Ha, meunan. Hana alasan sapeue. Jadi nyang geuharapkan hana inan kah? Ha, meunan. Nah, kiban hana taharapkan, tapi ka tapeugah. Peue tapeugah tasot-sot. Cuma nyang berbicara atas sosok nyang keudroe hai Tumir, karena droeneuh babah-babah droe igot pih hana payah neusiwa. Di kamoe pih hanjeuet meupeugah. Jadi, droe neupeugah aju lagèe hai droe, tapi neupeugah teuntang hai goe, tapi peugah teuntang hai droe, droeneuh hana neubi bantah-bantah. Berarti, kiban cit, tatueng mantong haba nyang droe peugah, tabeutôi mantong haba nyang droe peugah. Jadi, bagah pemikiran jih selesai. Meunoe Ayah Muharram, kon hanjeuet bantah, pakon hanjeuet bantah. Nan mantong diskusi nyang geuboh nan diskusi jih teutap dua boh arah, mungken dua, tiga, atau ulôn ngon Papi atau nyoe kan ditanggapi lé ureueng laén. Nyang diskusi dua boh arah, jih meunyoe saboh arah nyang geuboh nan khutbah kon diskusi. Ka, nyoe lôn jeuet neubantah atau neutanggapi atau neujok, meusti hana tanggapi ata lôn cit, neujok gagasan baru jeuet, tapi beunyambung. Kemudian, watèe neutanggapi pih nyoe beuteupeue putra nyang ka lôn peugah bunoe beunyambung bacut. Ah, meunan. Ayah Muharram. Jroh, lanjut kawan-kawan. Lôn harapan lôn keu ukeue thôn 2029 atau meusti soe-soe mantong nyang meunang eunteuk di Aceh, walaupun hana geucok ide lôn bunoe masalah pabrik kondom ngon pabrik karet, ngon pabrik boh karet, karena lôn bunoe mengingat stok karet atau peue tapeugah bunoe, hasil karet nyang na di Aceh dengan kualitas nyang cukup göt, watèe tapeubloe berarti 4.000 sikilo bloe, ka? 4.000, 6.000, 7.000 paling tinggi. Jadi jeuet tamanfaatkan lam sikilo karet nyoe jeuet tapeugöt kondom trok 700 boh. Dalam 700 boh nyan jeuet tapeubloe saboh-saboh 2.000 rupiah meunyoe cok i pabrik. Meunyoe tapeubloe bak pasaran, bak pasar-pasar eunteuk 8.000, 7.000 meunan-meunan. Jadi kan ka meuningkat ekonomi kan, putaran péng pih ka na. Jadi, watèe taimpor pih péng-péng dari luwa nanggroe pih na iwoe Aceh. Ya, meunan Ayah Muharram. Dan nyang kan hana payah taputa péng trok bak kondom, tanyoe tabloe keudéh Medan, takirém di Jakarta. Tapeugah berbagai macam varian tu, nyang model jeriji, nyang model pakai meubulée-bulée, meureunek-reunek nyan ka meunan. Ah, meunan cit model lagèe berbicara boh karet. Nyoe sis jih tu, tapeugah nyang model dari A lagèe si Keng peugah bunoe A, B, C, D sampai Z. Ya, bahkan nyang paling rayeuk meusti na, meusti janda-janda nyang di ateueh padin tapeugah 60 ateueh, eunteuk jeuet guna, jeuet geumanfaatkan nyan. Hana meusti di saat birahi gobnyan ka meuningkat atau ka muncak, ka peue, ka meumuncak, hana peureulèe ka meuzina. Jadi, nyan meunan Ayah Muharram. Ya, cocok ide droeneuh nyan. Nyan, babak meunasah payah tapeugah, jih ata droe peugah nyan. Supaya ureueng bèk silap lé deungoe, tu meunyoe silap lé deungoe, hana meuteumé cok, hana meuteumé ikuti, hana meuteumé peutamong manfaat nyan. Meunoe Ayah Muharram bacut, meunyoe terkait uroe nyoe ide gob, meunyoe kuto untuk kepentingan masyarakat awam dan bagi geutanyoe sidroe nyang ureueng berpendidikan, uroe nyoe taanggap nyang kuto, jadi cobalah untuk membalas dengan keindahan, neupeuteubiet saboh narasi bak droeneuh atau harapan droeneuh keu ureueng nyang akan neuusung lé droeneuh beuharus diciptakan peue saja atau peugöt keulayi sirup cap patong lah, atau peugöt keulayi tempe bahan moto giling lah, atau peugöt lom produksi lom bahan moto BA lah sinoe nanggroe. Nyan umpama contoh. Ataupun na nyang leubeh indah daripada droeneuh, nyan barô ikab siku sang meunurot lôn cara pembahasan. Silakan Ayah Muharram. Meunoe Keng, tanyoe uroe nyoe bunoe geupeugah Bang Rahmat, tapeugah tanyoe tajaweueb haba Bang Rahmat. Nyan hak-hak Bang Rahmat nyoe beuguru tukang mikir peugah, berarti meunyoe lôn peugah haba, berarti hak-hak lôn nyan kon hana gura bahasa lagèe nyan. Berarti ata droe peugah salah, Ayah Muharram. Beutôi ata Bang Rahmat peugah. Jadi na pertimbangan ulai mungkin beutôi ata Bang Rahmat peugah, tanyoe tacok ata Bang Rahmat peugah. Meunan jih. Oke, hana masalah. Meunyoe tapeugah lom melalui ngon Bang Rahmat, tatrok lé ngon berarti awak nyoe jeuet cit. Man nyoe tatanggapi ata nyang ka na ilèe, maksud lôn meunan silapeh kan. Watèe saat ka putôh untuk ka lagak narasi nyang droeneuh, bah tajak lom bak Bang Rahmat, tatanyong lom bak gobnyan, tatiek lom kawé lam neuheun gobnyan. Kan meunan. Kiban meunurot ureueng ramé meunoe, bèk canggung kan? Atau bèk teugang? Ah, ulôn ka meudukong ata Tumir peugah nyan meudukong, tapi peugah bak-bak meunasah supaya jeuet na lowongan keureuja ureueng kah? Meunoe, bacut bak lôn kan. Jadi lôn rasa kan nyan saboh ide untuk membangkitkan ekonomi kreatif, usulan yang mungkin teuk meunyoe memang ureueng droeneuh gohlom na ide nyan, jeuet neucok dan tawarkan kepada kandidat nyang droeneuh dukung, lôn rasa ka leubeh lom hemat energi, hana lé that teupres utak. untuk memikirkan ide nyang putra nyang harus cocok untuk watée berbicara dengan masyarakat. Lôn rasa demikian. Jadi nyoe kan ka hadir lom Bang Nyak Rahmat. Mungkin bah bak gobnyan nyang lom bacut teuk nah. Dan kadang bunoe gobnyan pi mengarah geupeugah haba. Tapi na saboh pertanyaan keu Bang Rahmat ya. Jadi Bang Rahmat daerah tinggai Bang Rahmat di Idi ya. Di Timu. Halo. Nyoe, di Idi tinggai ya. Bireuen nyoe, Bireuen, Bireuen. Oh, Bireuen. Okey, nyang keu berarti harapan daripada lôn lé pribadi kan, neujak semaksimal mungkin, seubé-bé jeuet neujak buroe kan, untuk memang untuk peuteubleuet mata nah. Bék lé lagée droeneuh keu meunoe nah. Meuleumo mantong hai tem guru lam uruk-uruk sa. Nyoe peugah nyang ka terbukti kan. Berarti untuk thon nyoe kan, nyoe untuk Kabupaten Bireuen ka terbukti hana lé ureuëng lagée leumo geubloe nyang uruk, hana lé uyueb leumo ka leumo, dum leumo hai bloe hai uruk sot. Berarti nyoe uyueb leumo lom si hana lé nyoe ureuëng Bireuen meunoe peugah. Palé dari partai PA ka ijok keu Golkar, Golkar 9 boh kursi DPRK. PKB 7, PA 6. Berarti keunan rot lé saboh ka han lé berarti ka. Nyang ka saboh. Berarti han geubloe lé ya uruk sot. Dan nyoe untuk gubernur nyoe, peugah siyoe bak cara meunoe. Toh nyang leubeh layak. Sabab meunyoe nyoe jeuet keu saboh peurtanyaan bak droen Ayah Muharram, até neutanggapi atau neujaweueb hai sirek tabu droen. Peue jeuet dari lheueh damé kan, panglima awak droen hana piléh-piléh, wali nanggroe teutap gobnyan sabe, dan nyang keutua wilayah kamoe kan, Teungku Darwis, peue jeuet hana meugantoe-gantoe, peue hana ureuëng laén nyang layak, atawa memang beuharôh gobnyan cit? Nyan cit neujaweueb sigoe, peue jeuet hana meugantoe-gantoe? Na jih meugantoe-gantoe, cuma ureuëng nyang memang nyang terpilih. Contoh tapeugah, meuseu Teungku Darwis na pemilihan dalam wilayah gobnyan, mungkin gobnyan nyang itong, meunyan cit Mualem takalon. Na pemilihan ata nyan, malah na dipeugét bak media massa. Mungkin ureuëng nyan mantong nyang terpilih. Tapi setahu ulôn, mungkin setahu droe kadang laén lôn kan hana dapat kubi jawaban kan. Setahu ulôn nyang pernah lôn kalon lagée nyan. Contoh tapeugah peue, kon Aceh Pidie tok, mungkin Aceh Utara, dan Aceh Raya. Dan kalon na hak gob cit. Cuma mungkin gobnyan leubeh gob bak mata ureuëng laén, maka gobnyan terpilih. Meunan, Nyak Rahmat. Tapi nyoe na jejak digital bak podcast kan. Watée ditanyong bak wali nanggroe gobnyan soe nyang piléh, tapi geujaweueb droe gobnyan nyang piléh, droe keudroe nyang angkat berarti jeuet keu wali nanggroe. Sedangkan ureuëng pakon nyan hinan ka blunder saboh. Berarti meunyoe nyoe meunurot lôn nilai, keunaroe nyan sang ka politik dinasti berarti turun temurun, hana meucéh peujuang. Dan lôn peugah ju terus terang, kamoe Bireuen nyoe kan, le nyang beutôi-beutôi kombatan nyang berpihak keu masyarakat, hana ibi jalan, hana ibi kiban, hana ibi jalur keunaroe. Terpaksa payah iék rot partai laén, seperti roe jih mantan kombatan memang ini ék keunaroe. Tapi kan, karena jih pro keu rakyat, berarti hana item meujanji-meujanji ya aneh-aneh. Terpaksa berarti le nyang ék keunoe rot partai PA nyoe Bireuen, GAM lheueh damé le. Maka jih hana meunang. Kon nyang beutôi-beutôi peujuang jameun. Nyan nyang jeuet saboh tanda tanya. Dan dak jinoe pih na dak le dak nyang panglima nyang garéh lurus, contoh lôn peugah, Syekh Muharram, Aceh Besar. Gobnyan droe mengaku berarti phon gobnyan ureuëng rot PA. Karena gobnyan geulakukan kepentingan untuk masyarakat, ipinah geutamong rot PNA, rot PA disingkirkan. Gobnyan karena pro keu rakyat. Jinoe gobnyan terpaksa berarti gobnyan sidroe kombatan di wilayah nyan, wilayah Aceh Besar, payah geuék rot independen. Pakon han ureuëng nyang beutôi-beutôi lagée nyan beutôi pro keu rakyat, ibi jalur keunoe rot partai PA. Pakon, contoh, Aceh Timu saboh teuk, Ahmad Lembing, nyan kiban geubantu masyarakat. Watée geuneuk ék di DPRA, pakon han ibi jalur keunoe rot, payah geuék rot laén. Dan jinoe gobnyan ka jeuet nyoe tapeugah ju bah pih ngon mantong ngon peuté nyang kombatan PA, tapi gobnyan jinoe ngon partai PA geuék bupati ka jeuet keulawan, ka geuék rot laén. Peue jeuet, sedangkan masyarakat mantong pro keu gobnyan. Nyan nyang jeuet saboh tanda tanya. Berarti peue memang hinan Ateueh nama hana keupeuntengan untuk ureuëng nyan, berarti nyang rayeuk keupeuntengan untuk masyarakat han jipék keunan rot. Nyan jeuet saboh tanda tanya besar. Ha, jih meunoe nyang Rama, contoh neupeugah droe teuntang Syekh Muharram di Aceh Raya. Di droe pih, lôn pih seuluk-beuluk pakriban kepemimpinan Syekh Muharram hana tuoh. Cuma uroe nyoe karena meunimbang gobnyan mantan panglima, seolah-olah pembicaraan gobnyan real lagée gobnyan peugah beutôi meunurot gobnyan. Mungkin meunyoe neutanyong sebelah pihak teuk, mungkin beutôi siblah pihak teuk. Meunan cit lagée contoh Ahmad Lembeng, pakon uroe nyoe hana geuék lé droe PA. Peu kheueh han jikeupeuék harôh peuék ureuëng laén. Nyan di luar pemikiran geutanyoe. Karena pakon? Dalam partai nyan mungkin KDRT partai kiban geupeujak buet. Nyang namun uroe nyoe syedara-syedara geutanyoe nyang geuék droe partai laén hana geutam cit. Kecuali até geuék droe partai laén geuhalang gobnyan bék leupah droe partai laén, nyan barô tapeugah nyan saboh keuburukan. Tapi meunyoe droe partai laén geuék demi keubaikan, fair-fair mantong, tidak masalah. Yang penting tanyoe bék saling menghujat dan bék saling menyakiti dan bék saling menghalangi peue nyang niat baik gob ke depan untuk masyarakat. Meunan nyak Rahmat menurut lôn. Kiban Ayah Rahmat, na puas peue na habéh geusampaikan nyoe ateueh peurtanyaan droeneuh, peue mantong na tinggai cit neupeusampai bacut teuk. Ilôn meunoe lôn peugah ju, rot secara pribadi. Ilôn jinoe lôn piléh pemimpin rot pribadi ureuëng nyang beutôi-beutôi keupeuntengan untuk masyarakat. Jinoe terbukti meuseu wilayah awak lôn, bantuan jih kan, kon lôn peugah hana, na, nyang na tapeugah na, nyang hana, hana. Untuk masjid, untuk terobosan jalan, le nyang dari Parnas, dari PKS, dari PKB. Berarti awaknyan berarti jeuet pike garéh besar, tinggai pike masyarakat. Nyoe ilôn nyang hai lôn pike kan, nyang meutakheun jih teuh takheun, sakét até teuh takheun. Mantan kombatan nyang bi bu awaknyan jameun yau teun, jinoe rumoh geutiré, Honda kadang, meu Honda ngon jak sikula hana, bék ék bak gob. Awaknyan watée jak orasi, watée jak peumiet. Ngon kanoe ék moto, moto teupeugah aju, Pajero paleng kureueng, Ford, Rubicon ék. Nyoe bak lôn nyan hana wajar. Sabab meunoe hana wajar. Rakyat inoe kadang, rakyat meutakheun kan, rumoh tiri. Awaknyan yue euforia meutakheun kan. Yue ipamer meusi watée-watée lagée nyan. Rumoh ubé raya. Nyoe nyang ék rot partai nyan nyoe bak lôn hana setuju tu. Sabab meunoe hana setuju awaknyan kan. Jeuet partai nyan karena na karu jameun, teumasok roh masyarakat. Tapi meuseu seandai jih awak ék rot Parnas meuseu ifoya-foya hana meudaleh ngon péng droe. Nyoe nyang boleh peugah jinoe tapeubloe kan, tapeubloe Aceh Merdeka, peugah untuk peumerdeka rakyat. Rakyat inoe ternyata rumoh pih rehab ngon péng gampông. Padahai gobnyan ureuëng bi bu awaknyan yau teun jameun. Tapi awaknyan neu beurasa watée jak deklarasi. Kiban mewah ék moto. Nyoe bak lôn hana wajar, setidak jih kan. Ini ka Avanza biasa mantong hôi pakai, emang nyata rakyat. Nyoe lampôh itamah, neuheun itamah. Meudum Teungku RK, kiban kheun Teungku RK. Peubloe nyang mandum bagi keu masyarakat. Hana peureulée jak tamah lampôh meuhektar. Nyan kon untuk kepentingan masyarakat, untuk kepentingan droe. Nyoe bak lôn lagée nyan tanggapan. Lanjut. Ayah Muharram, kiban? Berarti uroe nyoe, menurut Teungku Nyak Rahmat, berarti awaknyan uroe nyoe beugeujak ngon tangen cit geupeubuet ata nyan, supaya sama-sama geutanyoe. Jih kon meunan Nyak Rahmat, nyoe geutanyoe kon beubicara uroe nyoe. Geutanyoe nyoe mantong dalam titik kiban tapeugah untuk niat peujroh bansa, walaupun memang uroe nyoe dari pandangan tanyoe uroe nyoe ka geuék moto lah, ka geuék nyoe lah. Uroe nyoe tanyoe kon mantong dalam bentuk negara kesatuan nyoe. Meunyoe geutanyoe tapeugah urusan peukara nyoe harôh tajak ngon tangen, harôh tajak ngon gari, mungkin lôn treb beujalan jih. Nyoe meunoe lôn tanggapi. Meunoe, ya Rahman, meunoe bacut. Karena sigohlom na perdamaian nyoe, mungkin kurasa dana-dana yang dianggarkan u Aceh cukup niet. Tapi deungon na uroe nyoe perdamaian, dana cukup le. Jadi untuk tamanfaatkan dana nyang memang lagée droe peugah memang bék harôh tapeukaya droe. Tapi uroe nyoe di dalam Aceh nyoe partai-partai nyang na di Aceh nyoe kon cuma partai lokal tok nyang na. Partai Nasional na cit. Pakon keuh tanyoe hana tabi kritikan bak Partai Nasional? Apakah Partai Nasional tidak harus bertanggung jawab di ateueh Aceh nyoe, ataupun memang harus partai lokal mantong nyang tanggung jawab untuk Aceh nyoe. Meunan, Nyak Rahmat. Nyoe bacut lôn tanggapi, kon hanjeuet geuék moto beumati ngon tangen. Nyang peureulée peugah rakyat gobnyan nyang bi bu jameun hinoe mak takheun mantong. Tanyoe mak takheun ekonomi nyoe termiskin mak takheun kan. Tapi ureuëng nyan nyoe taeu keuhidupan ureuëng panglima peuté panglima-panglima nyan. Hana wajar euforia lagée nyan. Hai meuseu moto Rubicon geuék nyoe baru hana cocok. Emang hana cocok tapi ureuëng panglima ka lheueh péng. Tingkat geuék Avanza mantong sama cit. Nyan untuk kiban hal droe peugah. Nyoe untuk geupiké sang teuh han cocok, han cocok. Meuseu droe pandangan lôn kan, si han cocok sagai-sagai ju. Meuseu contoh nyang ureuëng rot partai nyan. Bang Rama, ulôn nyoe bicara masalah masyarakat ataupun rakyat kon. Hana kutu'oh beubicara, leumoh teuôt ku. Karena pakon kupeugah nyoe contoh daerah lôn, tingkat kecamatan lôn. Kecamatan lôn mungkin na 13 boh desa, sinyoe kecamatan lôn. Tapi 'oh takalon watée saat nanggroe dalam peperangan, dalam perjuangan, hanya 100 droe ureuëng perjuangan, meuribée droe ureuëng. Kok até ureuëng setuju mandum kepada hal yang demikian. Tapi uroe nyoe berbicara geutanyoe, memang mandum uroe nyoe mencari kebenaran nyan. Jih harus tapahami cit ata nyan jih. Pane na silah meurata mandum. Pane talawan kodrat Allah Taala geutanyoe. Harus beumakmu mandum. Nyoe kon dang-dang makmu jih. Malah Indonesia nyoe, nyoe tapeubicarakan teuntang rakyat Aceh uroe nyoe, 79 thon merdeka ka. Mungkin pakiban sesat geutanyoe ipeugot. Uroe nyoe tapeurbaiki bersama. Pat nyang kureueng mungkin tatambah supaya Aceh nyoe berkembang ke depan, bék saling menyalahkan. Meunan, Nyak Rahmat. Nyoe lôn tanggapi jeuet, sama seandai jih kan, kekayaan awaknyan jinoe kan, tapeubloe mantong untuk kepentingan masyarakat. Bék jak pike keu masyarakat laén. Berarti nyang utama jak pike mantan kombatan. Berarti yue usong dari wilayah, maksud nyoe wilayah nyoe berarti peulheueh bak gobnyan. Tapi beuya amanah kan. Meuseu jok ideh bak panglima wilayah berarti keu po pulan nyoe 100, beutrok 100 aju. Nyoe lôn peugah aju. Nyoe beurokon kan sampai si mak meunggang na berarti kan untuk mantan kombatan. Jinoe peugah hana lé. Peugah hana lé nyan. Nyan tanyong bak awak Innova, seulama pemerintah Innova duek watée saat dong bak Irwandi, tanyong bak awak nyan. Sampai KPJ uroe nyoe, bak awak nyan tanyong. Jadi kiban nyoe meuhana soe tanggapi lé. Polem kiban na tanggapi beutôi tu. Sudah habis, yang dia punya bunyi. Putra na tanggapi. Nyang geupeugah lé ureuëng nyoe dua geutanyoe kan. Na deungoe, deungoe bajée bugring. Oke, tayue bak Bang Fir'aun man inoe nyang ka hék geusimak mulai meunokon. Silakan Bang Fir'aun. Luar biasa. Nak boh peugah, mungkin, oh, Ayah Muharram, idong PKB ileumèe ku. Padahai nyan salah saboh, salah sidroe ureuëng nyang mewakili jeritan daripada teuntara-teuntara nyang teulibat dalam masa peujuangan, ka geuwakili peugah lé Teungku Nyak Rahmat. Ataupun mungkin gobnyan langsung peulaku. Tapi meunyoe memang duek nan pih hana muphom, hana teupeue peugah lé meunyoe bah. Dan nyang maksud bunoe geupeugah gobnyan Ayah Muharram, maksud Teungku Nyak Rahmat nyoe, pakon hana jikalon awaknyan. Nyan sagai pengen, pakon hana jikalon, hana jikalon. Dan uroe nyoe, ureuëng nyang meunang, nyang dikuasai, nyang menguasai DPRK, bunoe geuboh contoh Bireuen uroe nyoe, nyan mungkin notabene jih awak peujuang cit. Karena awak nyoe ka paham dan ka sadar uroe nyoe memang hana puléh teumeuka peujuangan nyoe, nyan atra ka hana. Makanya kan tabeurharap mantong, mudah-mudahan deungon na Bang Nyak Rahmat mampu pih gobnyan geusuarakan dan geuajak ureuëng-ureuëng laén untuk beuteubiet aneuk mata. Nyan sagai harapan. Laén hana. Oke, terima kasih. Meunoe Fir'aun. Meunoe Fir'aun. Nyang na peue hana deuh kalon, cuma nyang hana mantong deuh kalon, nyang na cit. Peue troh bak nyang na han deuh kalon kiban nam peumahaman jih. Maka jih tapeugah tanyoe tetapi peumahaman nyoe roh sampai dawa tanyoe. Karena ata nyang na tidak mengakui, cuma mengakui ata nyang hana mantong nyan tanyoe pasti dawa. Oke, meunoe. Berbicara nyang na. Bacut, Teungku Min, bacut tu lalu, hana lain. Jadi berbicara nyang na, apakah hana kalon nyang kali peugah. Oke. Droeneuh Teungku Ayah Muharram, sigoe neujak Medan. Bèk berbicara ilèe jiôh di Pulau Jawa. Ataupun neujak mantong neukeulileng Sumatera. Ya, dari mulai Sumatera Utara, Jambi, Riau, sampai keudéh Bengkulu, sampai keudéh Palembang. Ha, sampai keudéh Lampung neujak. Jadi, meunyoe berbicara masalah kesehatan, awaknyoe juga demikian. Jadi, kapré mandum. Berbicara masalah dana desa, jadi memang dari pusat langsung. Berbicara peue lom uroe nyoe, Ayah Muharram? Berbicara peue lom? Inoe, seharus jih dari sidroe pemimpin nyoe kebijakan ataupun regulasi pergub nyang dipeuteubiet dari babah sidroe gubernur ataupun nyang diteken melalui sidroe gubernur nyoe, nyang jeuet jicok manfaat lé ureueng gasien-gasien nyang teungoh beutôi-beutôi sangat membutuhkan gitu, apalagi berbicara komandan. Nyan uroe nyoe, nah, ini. Nyoe berbicara Maka jih uroe nyoe Fir'aun, harapan lôn, mungkin nyoe bak droe pendirian droe, harapan lôn uroe nyoe baya tajok keuseumpatan keupada sidroe Mualem nyang geutuoh pakiban jeurita aneuk bansa dalam nanggroe uroe nyoe bèk tasia-siakan, tapulang peunoh keupada gobnyan supaya takapeubeutôi lagèe geupeugah ataupun hana beutôi. Apabila hana beutôi lagèe geupeugah, berarti payah tabungkôh tanyan. Tapasoe lam uni tatiek lam laôt. Jeuet beujalan ureueng-ureueng laén nyang na keumampuan untuk geupeujalan meunan Fir'aun jih. Oke, bak lôn maju beuh. Ka deungoe. Jadi kan, Belek. Bacut, bacut, bacut. Nyoe lôn bi ide Ayah Muharram ataupun bagi pendukung sebelah nyan. Na cara untuk awak droe meunang, patéh. Nyang beureutoh su. Beureutoh su yue, patéh. Cara jih, uroe nyoe Mualem dong berarti di keumum deklarasi peue keuh keu Mesjid Raya, peugah perjanjian ngon masyarakat Aceh. Sesuai butir-butir nyan akan geuselesaikan dalam kurun watèe 2 thon. Meunyoe memang hana, gobnyan akan geutreun. Teken ateueh matra disaksikan mandum masyarakat luwa, masyarakat Aceh. Nyan beureutoh. Dong bi klarifikasi. Putra nyang uroe nyoe terjadi, putra, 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 putra mandum terjadi, pakon putra terhambat dan ilôn uroe nyoe hon pu-e. Nyan peugah. Bèk peugah 15 ribèe, 10, mudah tu'oh, tu'oh. Nyan jipeugah lé. Nyan meunan. Ci, beuh. Berarti nyoe hana beuh, berarti beutôi-beutôi geupeungeut uroe nyoe. Nyoe lôn tanggapi, lôn tanggapi. Meuseu lagèe nyan neupeugah droeneuh, ilôn jeuet geukoh punyok lôn. Hana nyan. Contoh, beuseubiet lôn peugah. Gobnyan dari partai koalisi mantong payah geudeungoe haba partai koalisi. Wakil nyang geuusung lé ulama, lé masyarakat, almarhum Yang Mulia Tusop, nyan gobnyan mantong di han jadeh jeuet keu wakil gobnyan. Nyan nyang geuusung lé masyarakat, harapan masyarakat Aceh. Berarti gobnyan leubeh meumeunting geudeungoe haba dari partai koalisi daripada keupeuntengan masyarakat Aceh. Nyan logika lé. Nyoe nyan meuseu nyan geuh meujanji sang. Si hana, teujeuet kheun hana, teujeuet kheun koh punyok nyoe nyan teujeuet meujanji. Nyoe nyan teujeuet meujanji lôn kan. Ka, ka, meunoe, meunoe, meunoe Teungku Nyak, meunoe Teungku Nyak Rahman, berbicara teujeuet hana teujeuet nyan urusan nomor dua. Nyoe berbicara, tabicara solusi supaya pakon, supaya mangat Mualem nyoe meunang. Cara jih nyang lagèe nyan. Saboh cara uroe nyoe, dong berarti gobnyan dan sampéng jih, dan didampingi oleh Malik Mahmud, klarifikasi ataupun peugah konferensi pers di hadapan masyarakat, seluruh masyarakat Aceh, bansigom Aceh, peugah putra nyang terjadi nyang sebenar jih. Dan peugah saboh agreement dengan masyarakat, MoU dengan masyarakat langsung. Meunyoe memang dalam 2 thon nyoe han ék keujih, berarti lôn siap mengundurkan diri. Meunyoe hana, awak droen siap jak keunoe nyan. Dan bèk neupercaya lé pih jeuet. Terserahlah bahasa dengan bahasa apapun. Yang inti bahasa betul-betul bahasa pernyataan. Oke, na muphom kira-kira? Clear masalah jih. Oke. Nyan meunyoe nyan peukara uroe nyoe tayue tanggapi mantong bak ureueng nyoe maséng-maséng. Nyan silakan Teungku Putra Sia neutanggapi. Dari droeneuh phon inoe beu-urut ju sampai trok u ateueh keudeh. Silakan Teungku Putra Sia. Oh, meunyoe hana Teungku Putra Sia, hana trép-trép watèe, Teungku Min Bulukat, silakan. Soe ilèe lôn? Teungku Min Bulukat.